De endividi Seselwa in soumet en petisyon pour demann Lakour Konstitisyonnel pour met en poz avek sa proze lotel Assomption. E sa pour permet fer en lanket lo ki pe arive lo sa zil, bann kondisyon ki zot dir pa'n ganny respekte e osi ki en letid endepandan lo lenpak lo lanvironnman i fer. Sa de endividi i Victoria Durthill, sorti dan mouvman Friends of Aldabra, e Lucy Harter, sorti kot lorganizasyon non-gouvernmantal Seychelles at Heart. Zot dir ki annan plizyer mwan ki zot pe travay lo sa petisyon, me avek portre lekipman ki fouye lo sa zil e torti ki'n ganny blese, in fer zot anmenn sa petisyon o pli vit posib. This development on Assumption Island has been riddled with controversy from the start. There has been no transparency, no proper environmental oversight from the beginning of the construction phase, no visibility on what is happening away from the public eye, until photos of dredging and injured tortoises emerged, proving that irreversible harm is already happening. Our hope is for there to be an injunction on this hotel development. But this is so much bigger than Assumption and Aldabra. We hope that this sets a precedent, as there is so much unsustainable development in Seychelles without transparency and due process. I am filing this constitutional case today because I believe it's time for citizens, especially the youth, to take a more active role in shaping the future of Seychelles, our country. These so-called leases are little more than a legal loophole. It's a backdoor way of selling our islands. And let us be honest, in 99 years, the developers will not be handing back pristine land to the Seychellois people. En lot rezon ki zot in donnen pour sa petisyon se ki napa en zofisye lanvironnman lo zil pour gete ki pe pase. There has not been any biosecurity environmental officer that has been set up for Assumption Island during the construction phase. So we know that because we asked SIF, and they were meant to be the ones that are responsible for biosecurity management on the island. And we have a personal communication with members from SIF dated from the 5th of July, if I'm not mistaken, stating that they still hadn't signed an agreement between the developers, SIF, and the government. So no agreement had been signed, but construction had already started months beforehand. Kontakte par telefonn, Depite Sef Egzekitif SIF, Geralda Desaubin, i dir i annan en zofisye sinyor lanvironnman lo sa zil depi le 27 Out. I azoute ki i annan serten mezir ki deza an plas pour asire ki tou kondisyon ek rekomandasyon sorti dan letid lenpak lanvironnman pe ganny aplike e sirveye. I ekspekte annan en kominikasyon konzwent sorti kot Departman Lanvironnman, IDC ek SIF byento lo sa size Assomption. Mon'n met sa video akoz mon santi ki sa zafer Assomption la, nou merit elabor plis lo la. Sa video, sa de dimoun i dir i napa transparency letan devlopman pe fer, i napa proper environment oversight, napa vizibilite pour nou konnen kwa ki pe arive, napa latransparans. E en bout ki enteresan, se SBC i dir, e sa menm sa bout video la, pour dir in kontakte, in ganny kontakte par telefonn Depite Sef Egzekitif SIF, Geralda Desaubin, i dir i annan en zofisye depi an Out lo zil, depi le 27 Out, Assomption. Kestyon ki nou bezwen demande, proze ti konmans le 27 Out, si sa zofisye, dapre, mon pe koz dapre sa ki'n dir, le 27 Out, si i le 27 Out 2025, eski proze in konmans le 27 Out? Me si in konmans avan le 27 Out, savedir napa personn, akoz in dir depi le 27 Out i annan. Sa nouvel ki'n dir, pa mwan, zot kapab reekout ankor. Si i 27 Out 2025, sa en pwen. En lot pwen, i dir i ekspekte annan en kominikasyon konzwent sorti kot Departman Lanvironnman, kot IDC E kot SIF byento? Eski byento i en dat li? Byento i kit ou dan lensertitid. Soon, parey kot BIPAM i mete coming soon, ou pa zanmen kapab determinen kan sa film pou vini. Me sa proze in ale, sa zafer in ganny anmennen kot Lakour Konstitisyonnel, en dat. Prezan ki mannyer nou pou ganny kominike sorti soon? Akoz? Akoz napa kominike ki sorti a limedya pou counter sa zafer ki'n ganny anmennen Lakour Konstitisyonnel? La, nou dan lensertitid, nou dan dout, konman bann Seselwa. Annou reflesi byen lo la. Pourtan, lakle ladministrasyon LDS in toultan latransparans. En kominike konzwent, en kominikasyon konzwent pou sorti kot lanvironnman, kot IDC, kot SIF. Eski zot sa bann dimoun ki pou partisip dan sa kominike konzwent la, zot bann dimoun ki nou pou konn laverite ek zot? Akoz in arive avan, pou menm zafer Assomption, nou pa'n zanmen konn laverite. Eski ozordi nou pa ankor konn laverite? Sanmenm sa zafer i ankor. La, i dir nou, nou pou ganny kominike sorti kot lanvironnman, IDC, SIF. Prezan, annou get konponan sa trwa. Lekel zot? Lanvironnman, i annan en minis ki dan sa kabine, i tonm anba son responsabilite. Lanvironnman dan lepase, keksoz in ganny fer. Kot Cheval Blanc, Mirail, lanmar, Lema, kot medya in al demann zot interview, zot dir apre zot pou donnen. Eski ozordi lanvironnman pa'n donn okenn interview pour sa bann landrwa ki mon fek fini nonmen? Eski lanvironnman, nou krwar i pou donn nou en kominike konzwent ki pou satisfer nou? E akoz tou sa zour zot pa ankor kapab donn nou? IDC, annou get son konponan. I annan en board. Lekel ki chairman board IDC? Ansyen minis finans. Eski nou ekspekte IDC pou sorti ek en kominike ki laverite? Son CEO lekel? Tir li kot Planning, al met li laba, met en ansyen minis finans par lao li, ki li sa CEO, i pou bezwen ekout tou sa ki Hassan i dir li. Koumsa i marse. Si zot ti bann dimoun ki ti lezitim, ti anvi anmenn laverite, lontan zot ti'n fer sa kominike. Prezan, annou get SIF. Lekel ki patron SIF? Wavel Ramkalawan, Prezidan Sesel. Lekel ki chairman board SIF? Bernard Georges ki Leader of Government Business. Eski nou ekspekte sa bann dimoun ki sorti lanvironnman, IDC, SIF, pou dir nou en keksoz ki mal? Eski zot pa pou protez sa trwa, lanvironnman, IDC, SIF? Akoz zot tou zot asosye avek sa ladministrasyon ki la, nou pe al dan en letan eleksyon, alors zot pa pou le perdi okenn pwen. Nou, nou pa enterese pwen nou. Nou enterese larealite ki pe arive dan nou pei. Larealite ki pe arive avek Assomption. Alors, si sa bann dimoun ti senser, ziska ozordi nou ti'n bezwen gannyen sa kominike sorti IDC, lanvironnman ek SIF. La mon tande alegasyon, mon pa konnen, zot le anmenn medya lo zil. Medya pou ale par Assomption an konparezon, si sa i vre, ki zot pou vin dir nou? Eski nou, nou pou krwar? Zot pou anmenn serten zimaz, zot pou montre nou. Eski zot pou montre nou tou zimaz ki nou fodre war, oswa zot ava triye pou montre nou? Kisisa ki fer mon dir sa? Akoz dan lepase, nou'n ganny mislead, nou'n ganny move lenformasyon ki konsernan Assomption. Mon ava mete video pour nou kontinyen debat lo sa zafer Assomption. Chairman Board SIF, Bernard Georges, in soulinyen ki i regretab ki SIF pa'n ganny enkli dan diskisyon lo sa proze a tan. Sa i akoz bann tel konsiltasyon i enportan pour protez biodiversite lo Assomption ki serten i inik, sa proze i kapab annan en lenpak lo zot. Ou pa nenport ki, ou Chairman SIF, ou osi Leader of Government Business. Ou annan de sapo. Letan ou pe koz an term IDC pe dir en keksoz, SIF pe met son pozisyon devan, e anfendkont, kwa ki ganny fer baze lo pwennvi de lenstitisyon. Savedir kwa ki'n al mal? Akoz nou'n ariv nou en pwen la ki proze lotel pe kontinyen, nou'n ganny dir pe kontinyen, SIF pe dir ki ti devret annan plis konsiltasyon, proze ti devret ganny revwar. Savedir, who was the referee in all of that? Well, sa pa en kestyon ki mon kapab reponn. Mon la avek zis en sapo ozordi, mon annan mon sapo Chairman SIF. Mon annan mon lopinyon personnel, me i pa plas pour mwan dir zot ki mon lopinyon personnel. Me antan ki Chairman SIF, mon krwar ki nou kapab dir klerman ki nou'n ariv on board tro tar. Nou ti ava'n kontan ariv on board pli boner, kot nou ti a'n kapab, kekfwa, ava annan en lenfliyans lo konsepsyon sa proze li menm. E les mon fer kler, si sa proze ki pe al ganny fer lo Assomption ti pe fer lo Coëtivy, par egzanp, mon pa ti pou annan okenn problenm antan ki en endividi Seselwa. I ti ava fit very nicely lo sa zil, akoz i pa en zil ki annan en gran lentere syantifik, ekolozik, anvironnmantal. Me Assomption is. E fodre pa nou bliye ki Assomption i form parti of the Aldabra Group, e the Aldabra Group i annan en dezinyasyon ase spesyal, anfen, tre spesyal, anba MSP e anba nou bann lalwa anvironnmantal. Alor, se sa ki anmenn nou ozordi fer sa bann statement. Kote in al mal, mon pa la pour montre ledwa, nou pa anvi antre dan en lager avek IDC, nou partner avek IDC depi en kantite lannen e nou pou kontinyen partner IDC, nou regrete ki nou pa'n ganny anmenn on board pli boner. Ler nou ti'n ganny sa bann expressions of interest e nou board ti'n aprouve pour nou go ahead with developing sa proze isi, mwan personnelman, mon ti al vwar SIF. E mon ti rankontre son chairman avek son CEO. E mon ti dir zot, i annan sa proze lo latab, what do you think of it? Toulede ti reponn mwan, great idea. I pou fasilit en kantite keksoz pour Aldabra, lozistik, kominikasyon, sekirite, a whole pile of things. I can tell you it was before I took it to cabinet. Okay? And they were very happy about it. E mon ti menm organize a sa pwen pour zot rankontre bann devloper. E zot ti rankontre bann devloper. OK, en fwa by Zoom, first introduction ki mwan mon ti fer ek zot, akoz sa Pour plizyer lannen, Assomption in konn leksplwatasyon gwano. Apre ti annan plan pour konstri en baz militer, me apre sa pa'n materyalize. La pou annan en lotel deluxe 37 vila ki pou en lakonpannyen sorti Qatar. Runway pour sa lotel in fini ganny konstri. Assomption i laport lo Aldabra, en sit leritaz mondyal, e Fondasyon Zil Sesel, SIF, i dir ki zot in ganny kite dan fernwar avek sa proze. Akoz pour konstri sa runway, pour anmenn tou sa bann lekipman lo la, lo zil pour fer sa, li menm li, i ti annan en risk biosekirite. Ler nou ti'n ganny sa bann expressions of interest, e nou board ti'n aprouve pour nou go ahead with developing sa proze isi, mwan personnelman, mon ti al vwar SIF. E mon ti rankontre son chairman avek son CEO. E mon ti dir zot, i annan sa proze lo latab, what do you think of it? Toulede ti reponn mwan, great idea. Resaman, lapres ti vizit Assomption. Dan sa enn gran reportaz, nou regarde kwa ki ti deroule pandan sa vizit, ki bann konsern ki annan otour sa proze, e si tou prosedir neseser ti ganny swiv avan ki konstriksyon lotel i konmanse mwan prosen. Mon ti ava kontan ki li i elabor plis lo la, kote in ganny son lenformasyon, kote keksoz i ete, akoz gouvernman pa pe vann okenn zil avek okenn lorganizasyon, e la pour le moman napa okenn sa bann keksoz ki lo Facebook ki vre. Totalman mansonz, akoz napa okenn lease, napa okenn lavant lo Assomption. I annan bokou dimoun ki pe espere pour ganny en klarifikasyon sorti kot ou, kot i konsern Grand Police avek Assomption. Ki klarifikasyon ou kapab donnen lo sa de sit? Be, i tre senp. Assomption i pour Sesel. Assomption, zanmen LDS pou vann Assomption. Nou'n ganny mislead depi premye moman avek sa zafer SIF. Ekspre mon'n met sa pour Seselwa kapab swiv. Lentansyon ladministrasyon LDS lontan in ganny met ater ki mannyer zot pou atak sa. Zot ti kont, pa ti pou fer. Ramkalawan ti dir dan miting piblik, Bel Ombre pa pou zanmen lease ni vann, i ti dir. Apre ki nou tande, ler keksoz i vin okler, Msye Volcere in met sa okler, ki nou tande? Pour dir SIF pa'n ganny met on board boner, Msye Georges i dir, si ti Coëtivy, zot ti a les fer sa zot. Me Assomption i delika. Assomption i delika, ozordi ki pe arive Assomption? I pa'n zwenn devloper, tou i dir li. Msye ansyen CEO IDC, i dir ti fer li rankontre devloper depi premye moman. Avan i al anmenn sa kot Cabinet of Minister, Msye Georges i dir sa i en bon zafer, kontrer i ava ed Aldabra. Se la nou trouve ki mannyer sa bann dimoun in vann nou. Msye Georges, defwa i zwe rol, vin dir ek gouvernman aret sa proze. Pour en an, nou a gete ki lenpak i fer lo Aldabra. Si i ti serye, eski li konman SIF, i ti napa en say pour stop gouvernman? Akoz, ekout byen, in deza dir, Msye René in fer sa SIF ek en decree. Msye Georges, ler Qatari pe fer devlopman, ler Prezidan i dir pour anmenn biro imigrasyon, i mute. Me pour li tir son lekor dan zafer, in dir pour dir li pa ti rankontre devloper li. Me se sa i met kler ki ti rankontre devloper. E ozordi sa sitiasyon Lasonpsyon in ariv kot Lakour. Ki rol Bernard Georges in zwe? Eski in zwe en rol pour protez Assomption ek Aldabra, ouswa in zwe en rol akote Ramkalawan pour les sa proze ganny fer? Ki se sa ki'n ganny donnen pour les sa go ahead? Akoz zot les Qatari vin pran kontrol kot lo nou, kot nou, kan nou, nou annan en landrwa ki nou prezerve e ki ganny rekonnet par UNESCO? Nou prefere Qatari ki UNESCO? Be ki Qatari pe donn nou? Nou, konman bann Seselwa, nou pa ganny nanryen. Zot ki konn zot kondisyon. Akoz zot in dir nou pour dir zot, zot pa pou lease. Sesel, ekout byen. LDS in dir pa pou lease Lasonpsyon. Pa pou vann. Ozordi ki pe arive Lasonpsyon? Mon a repete ki mannyer zafer i devan Lakour. Prezan i annan en lot keksoz enteresan. Sa devloper kot i debout dan sa sitiasyon la li? Nou pa tann son versyon. Akoz nou pa tann son versyon? Qatari in arive fer gouvernman koz pour zot. Be akoz ou bezwen koz pour gouvernman? E mon'n ekout sa defi, i dir bann lagreman pa ni'n sinyen, devlopman in kontinyen. In konmanse, e nou ti war dan previous reportaz, airstrip ti'n extend, laprouvasyon planning pa ti ankor donnen. Be ki mannyer nou'n ariv lo sa staz dan nou prop pei? Konnen ki Ramkalawan i dir ou? Kit li lanmenm. Sa i en rezon ki pe dir ou kit li lanmenm. Sa zafer Assomption la, i anvi fulfill sa proze Arab fini avek nou. Sa bann Arab ki ti dir pe vin fer kot nou vin playground. Lekel ki pe fer kot nou vin playground la? I annan sa 13 pwen ki mon'n mete ki bann viewers in fer sorti, akoz nou pa devret vot pour Ramkalawan. La, en size ki mon pe koz lo la, i antre dan sa 13 pwen. Kot i konsern Assomption, nou lanvironnman, in tir nou sanpyon lanvironnman. Zot in reste trankil. Fodre sa bann zenn fiy anmenn sa zafer kot Lakour Konstitisyonnel. Sesel, nou pe al dan bwat eleksyon nou. Nou pa pe al pour fer zonm plezir nou. I dir nou kit Lil Anmenm, nou a kit Lil Anmenm pourkwa? In fer premye keksoz ki zanmen in deza arive dan nou pei. Sa ki Ramkalawan in fer Katari lo Assomption, napa personn bann ex-prezidan ki'n fer arive dan nou pei lo sa larzer ki li in fer arive. Selman li menm li ki ti dir, pa devret sa bann dimoun vin fer sa kot nou. Akoz sa bann dimoun pe fer sa kot nou? Ki'n gannyen li ek son group dimoun? I regretab ozordi ler mon war mon bann frer ek ser Seselwa pe dir kit Lil Anmenm. Pour kit Lil Anmenm kwa? Nou etranze se nou, nou. Akoz Katari in dir nou klerman Arab. Sa ki de ladministrasyon i fer, de gouvernman i fer deryer rido, pa konsern nou, nasyon Seselwa. Mazinen nou ganny deny nou aki, se nou, pa ki. Lekel ki deny nou? Lekel ki deny nou, mon bann frer ek mon bann ser? E lekel ki pou dir mwan sa ki mon pe dir pa fer sans la? Lanmenm ler zot a dir ou patriyotik, sanpyon lanvironnman. Be la nou sanpyon lanvironnman la? La nou patriyotik? I annan video kot dimoun pe gele dan sid ki pe arive laba. Lekel ki pe tous nou lanvironnman ler zot pa ti merit touse? En Seselwa ordiner ki pe fer sa? Mon bann frer ek ser, nou lwen, nou lwen. Si nou pa fer mannyer tir sa nanm lo nou, ki Ramkalawan ek son ladministrasyon, mon pa per pour dir Ramkalawan ek son ladministrasyon, akoz sa zot ki'n debat pour fer sa arive. E nou, nou napa lot swa. Nou bezwen met Ramkalawan ater. Napa kit Lil Anmenm. Mon demann mwan tou sa bann dimoun, ler zot pe ekout mwan pe koze la la, kwa ki pase dan zot lespri? Zot kontan Sesel? Toultan mon dir, kot i konsern mon pei la, mon a plito met mon kouronn depin ek mon lans dan mon kote, kot i konsern mon pei ek tou Seselwa. Mon pa vin soutir en zonm, mon pa vin met pouvwar dan lanmen en zonm ki zanmen in gard son bann parol ek son promes. E zanmen in vin devan pour li koz laverite. Ki'n fer? Zis maltret dimoun. Eski nou rod en prezidan pour maltret nou? Maltret nou akoz nou pe koz pour nou pei. Maltret nou akoz nou partisip dan gouvernman, nou pa siport li. Me nou pa kapab soutir en conman. Nou pa pou zanmen ariv okenn par. Akoz en conman i konn li, toultan i byen, les li fer tou sa ki i anvi fer. Nou dan en sistenm demokratik. Me parey touzour mon kontan dir, i pe pratik otokrasi. Otokrasi, sa ve dir les li fer sa ki i fer. E zis li in ganny pouvwar absoli, les li demont nou, nou asize reste trankil. Sesel, i reste de trwa zour pour al vote. Mon krwar mon'n fer en kontribisyon signifikan sa dernyen 5 an dan sa pei. Mon krwar bokou zot in ekout mwan, e zot ankor pe ekout mwan ziska ozordi. Alors, annou pran en desizyon, pa get en zonm, akoz sa zonm la i ranpli son pos, la i pran tou sa ki pour li, i pa war ou. La i pe dir ou vini a donn ou 500, vini vot pour li, kit Lil Anmenm, ou desann dan linyorans. Nou entelizan Seselwa, nou pa kapab fer en desizyon fou, ankor en fwa, parey nou'n fer 2020. Mon poz sa la. Parti politik ki debout lo kote Seselwa, pare pour protez nou teritwar a tou pri, nou pran li konman nou responsabilite pour nou fer en travay serye pour asire ki nou pei i reste pour Seselwa. Nou annan etranze right now pe anvair nou pei, nou pa pe war, pe aste tou nou later, nou pa pe war. Loan pe ganny donnen pour nanryen, interest free avek serten landrwa, zis avek serten group. I annan en kantite keksoz ki pe pase ki en zour, zour nou wake up, i pou'n tar. Ziska Vallée de Mai, Aldabra, e pourkwa pa State House menm, i riske ganny pas dan lanmen etranze. Nou annan Etranze right now pe anvair nou pei, nou pa pe war, pe aste tou nou later, nou pa pe war. Ziska Vallée de Mai, Aldabra, e pourkwa pa State House menm, i riske ganny pas dan lanmen etranze. Sanmenm sa ki apel en gouvernman ki dir en keksoz en zour, lannmen i sanze. What happens behind the scene between the government departments when they speak to one another, this is none of the business of the citizen of Seychelles.